No salió. Escuchan los pasos, ¿cierto? Ahora voy a apretar el botiquín mientras estoy corriendo y se va a desaparecer el sonido de los pasos. Ahí está, ¿lo ven? Se desapareció. Basta que tú hagas un salto o cualquier otra cosa, vuelve el ruido, ¿ven? Voy a saltar, digamos. Volvió el ruido. Aprieto otra vez el botiquín. Se fue el ruido, ¿lo ven? Ya saben, necesitan un botiquín y haberse hecho un poquito de daño. A ver, para que vuelva el ruido, los pasos simplemente cambias el arma, saltas o cualquier otra cosa. Vuelvo a apretar el botiquín. Se va el ruido. ¿Vieron? Es simple, así de fácil, así de sencillo. Utilizar este bug te va a servir para sorprender a tus enemigos. Vean esta chulada que voy a hacer. Me voy a sentar, atacar, levantar todo.